Hi everyone, welcome back to my YouTube channel. Aji ami khan logote continuation previous topic laga etu HIV AIDS laga etu introduction kuri thakishe, briefing aro symptoms laga aji olop details te, specially with women. Etu maiki khan logote etu HIV AIDS etu apuni early signs na apuni kinaka kurina etu HIV ase na moi laga gao te nohoile bi etu positive ase na etu kina janibo koi early symptoms kunuba kobole mon ase, specially maiki khan na apuni laga gao button te changes etu khan thakishe koile apuni ekbar test kurile bhal hobo. To age te koishe HIV AIDS laga etu ki ase, kuntu ki ase, ki para olai the, etu sob manu para buji paishe. Human immunodeficiency virus, HIV tu ekta etu virus ekta ase, aro etu para moikhan la body te enaka alag alag bimar olai dia laga ase. To etu ase koile to ami khan button te ki ki symptoms ase koile to, first moikhan maiki khan ke etu early signs na olop suspicious hobole la sign kunuba ahibo, apuni HIV positive patient ase koile. To etu ki ki ase koile to, changes in your menstruation. Apuni monthly menses jai te bi irregularity dikhibo na, ketiaba jaldi ahi, ketiaba tu deri ahi, enaka changes tu apuni notice kuribo. HIV virus tu para ami khan la immune system attack kuri, etu hua nimite ketiaba olop lamba kuribo, nohoile bi delay ahibo, ketiaba lamba jabo. Ena number one symptom tu hormonal changes thaka nimite, because of invasion by the virus, HIV virus para attack kura nimite gao te etu hormone tu disturb kuri, etu para moikhan periods laga tai laga rhythm cycle tu disturb hobo. Etu ekta changes ase. Hoile bi koa nishina apuni menstruation cycle disturb kura tu changes thaka tu sob tu HIV laga ase na nohoi, alag associated symptoms bi sai sabi. Say like number two symptoms, risk thaka laga symptom tu ase fatigue, jaldi tired hua na, unexplained. Apuni eku alag ta kam kura nai, rest tu loi ase, hoile bi ghuma tu bi bhal para ghumai, hoile bi jaldi jaldi tired hoi jai na, etu bi ekta suspicious ekta risk factor ekta ase. Ki ami khan la immunity system tu affect kuri di ase, etu nimite gao te metabolism tu etu affect hoi jai. Etu nimite ami khan moikhan la gao para etu virus tu fight kuribole try kuri ase na, inside te, bitor te enaka larai kuri, etu time te ami khan la immunity tu down hoi jai. Etu karne ami khan bishi dukh pai thake. Swollen lymph node na, moikhan la gao button te etu lymphatic system tu ekta defense mechanism nishina ekta ase na, moikhan la body te ami khan ke larai kuri dia nishina, alag foreign body ahile tu etu ekta bodyguard nishina ekta ase lymphatic system tu. Tu hoile bi kitia etu HIV laga virus para ami khan la body te affect kuribo lymph system khan, etu defense mechanism tu ami khan laga immunity tu tate thake, etu kitia bishi HIV para bishi affect kuribo, etu swell kuri de, kile mane etu la para tak taikhan defense kuribole try kuri, hoile bi etu HIV para kitia bishi phelai jabo gao te, etu napara hoi jai, etu karne etu swelling lymph node khan tu gao button te alag thake, bishi thake ami khan lymph node, etu enaka swelling hoi jai. Sore throat khan bi thake, kashi khan bi, kotha kura time te bi throat khan dry hoi jai, enaka na sore throat hoi jai, etu khan bi dikhi thakibo. Ketiaba tu etu tonsillitis nishina, ketiaba tu ami khan swollen lymph node tu bi enaka notice kuribo. Unexplanatory weight loss, kha lua tu thik khai ase, exercise bi bhal para kuri ase, maintain tu bhal para, diet nutrition bi maintain kuri ase, hoile bi ami khan weight loss hoi thaki na, gao tu chutu wala chutu wala ekdum weight loss hoi ase koile tu etu bi ekta risk factor ase. Aro maiki khan skin rashes etu bi thakibo, rashes tu bishi bhag tu aro mouth sore khan bi thake, genitals te private areas khan bi thake, aro etu nishina anal warts khan etu khan bi bishi common ase. Etu apuni HIV infection hoise koile tu etu khan bi bishi notice kuribo apuni. Nishina initially apuni HIV recently hi apuni affect hoise koile tu rashes tu bishi common ekta sign, warning sign ekta ase. Tu ketia inflammation hobo, moikhan fever tu hoi. Etu nimite ketia HIV laga virus tu moikhan la gao te ghusibo, moikhan la body la defense etu mechanism ase, immune system tai para fight kura time te ami khan gao te changes khan alag thake, etu para inflammation khan hoi, enaka kurina fever tu uthibo. Fever could be very low grade fever bi hobo pare na, temperature bishi high ena bi nohobo pare, hoile bi persistent, apuni hodai enaka bukar bukar hi thake, Alak ta, alak bimar khan tu nai hoile bi, enaka tu nuturi hoile bi, fever tu hi low grade fever uthi thaki bishi lamba na, along with rashes, ki ki koi kena aise, lymph node swell thaki, body weak hi thaki, and then ki khaile bi apni weight loss hoi thaki, etu khan ase koile tu, etu bi ekta warning call ekta ase na. Sweat, night sweat na, rati te ghuma time te pusna bishi ulai. Etu tu alak logote related bi thakibo, apuni liver problem khan ase koile bi enaka night sweat khan thaki. Kunuba khan tu hyperhidrosis koi, bishi sweat kura laga type bi thaki na manu alak alak. Etu khan bi ulai hoile bi apuni along with koi kena aha la rashes khan, fever, weight loss, etu khan sob logote aro rati te hi bishi night sweat hoi ase koile tu etu bi ekta warning sign ekta ase. Next tu ase infection. Aro etu tu bishi important ekta ase na. Kile mane moikhan la gao button te etu RBC, red blood cell, etu khan komti kuri di, WBC, RBC khan weak hoi di na, immune system te attack kuri etu HIV virus pra. Etu nimite ketia gao te attack kuribo, infection tu hobole ase. Aro enaka infection hoi kena pneumonia, tuberculosis, TB na, nohoile bi vaginal candidiasis, etu khan fungal infection hoile tu enaka bi hobo. Ami khan enaka infection gao te alak alak olabo. Skin infection khan alak thakibo. Ketiaba kunuba TB bimar olai, etu nishina, along with your HIV infection, enaka multi olabo. Etu karne moikhan AIDS koi na, etu tu AIDS laga symptom tu etu khan ase, alak alak acquired immune deficiency syndrome ase koa nishina moi previous video te etu alak alak diseases mix kurina etu ke moikhan AIDS koi. To AIDS tu etu tu ase na, infection by HIV virus. Enaka ketia hobo, gao tu weak hoi jai, immune system tu enaka kurina alak alak bimar olai dibo. STD, sexually transmitted disease, kuntu HPV na, human papilloma virus pra olai di, HPV pra. Bishibhag etu enaka HIV positive patient khan ke bishi STDs khan tu dikhi thake. Etu herpes khan etu nishina na. Etu nahoi kena ami khan ketiaba infection bishi hoishe gao te, etu nimite diarrhea khan bi hobo na, pet khan bi jhamela hoi kena, etu ami khan loose motion khan bi bishi hoi thakibo, body ache khan na, muscle pain, theng, hat, etu knee, etu khan sob gao sob bimar, tired hi thakibo apuni. Etu khan ketia etu khan sob experience kuribo, apuni etu ekta warning sign ekta, red flag ekta ase na. Bishi late nokuri na test khan kuri sale bishi bhal hobo. So thank you for watching. Take care.